Coplas. Por Antonio Arenas Acevedo. Allá arriba en aquel alto tengo una pulga amarrada, cada vez que subo y bajo me pica la condenada. Por aquí me voy bajando como raíz de caña brava, la mujer es la que pierde, el hombre no pierde nada. Por aquí me voy bajando como raíz de caña dulce, la mujer es la que pierde, el hombre donde quiera luce. La gallina puso un huevo, pero lo puso movido, de tanto bailar bambuco con el gallo amanecido. Ay del pobre que se casa con una mujer blanquita, que a la vuelta de la iglesia viene un blanco y se la quita. Carmen Rosa Serrano Jaimes. Allá arriba en aquel alto hay un pozo de agua clara, donde se baña la Virgen, los piececitos y la cara. Al COVID-19 nos tiene muy asustados. A ver si le creemos y nos quedamos sentados. Con el virus y la pandemia nos quisieron asustar. A ver si creíamos y nos poníamos a llorar. Las niñas son como las flores. Tiene delicado aroma. En el fondo de su alma, ingratitud de paloma. La mujer que yo tenía me olvidó de corazón. Porque otro le tenía, paga la alimentación. No me quiero acordar de mi tierna juventud. Ahora que estoy abuelo, me siento en esclavitud. Aquí me siento a cantar, a la sombra de un mulato. Por esos ojitos negros, yo me despeño y yo me mato. A nosotros los abuelos, no nos quieren escuchar. Estamos a la espera que nos vuelvan a llamar. Al COVID-19 le vamos a ganar, lavando las manos y corriéndonos a aislar. El virus y la pandemia no nos pueden alcanzar, porque vamos a carrera a mandarnos a inyectar. Carmen Sofía Martínez. Danos fuerzas para enfrentar esta pandemia, que aleje de nuestras vidas el contagio y la miseria. Cumplamos la cuarentena, tengamos buen criterio, no sea que nos lleven derecho al cementerio. Este COVID-19 nos tiene muy asustados. Si no cumplimos los protocolos, nos manda para el otro lado. Por Dora López. Cuando pasé por tu casa, estaba exprimiendo un limón. La cáscara cayó en el suelo y el jugo a mi corazón. ¡Qué bonitos ojos tienes! Son redondos como el sol. Se parecen a los ceros que coloca el profesor. En el cielo las estrellas miran para abajo, así nos hemos de querer los dos, aunque nos cueste trabajo. El amor es un sentimiento que por los ojos se mete, y al llegar al corazón estalla como un cohete. Por Elizabeth Bernal Gómez. Esto dijo el armadillo, arrancando sus arracachas, agua caliente a las viejas y besos a las muchachas. Yo sembré la mejorana, a ver si me mejoraba. La matica se creció, pero mejorame nada. Tus ojos morenas se parecen a ti, porque pestañean como un colibrí. Esto dijo el armadillo cuando iba para el molino. Si no me dan guarapo, saco el chiche y los orino. Si quieres que yo te quiera, lo seré con una condición, que lo tuyo sea mío y lo mío tuyo no. Esto dijo el armadillo pasando por un maizal. A memoria de los diablos se me olvidó el costal. Un diablo se cayó al agua, otro diablo lo sacó y otro diablo le decía cómo diablo se cayó. Filomena Castro. En el otro lado del río suspiraba una torcaza y en el suspiro decía estémonos en la casa. A todos mis compañeros les pido un favor, no salgan mucho a la calle, les puede causar dolor. En este tiempo de pandemia estamos todos fregados, no podemos ir a misa, nos toques estar guardados. Desde aquí te estoy mirando, por debajo del sombrero, pidiendo al Dios bendito que esta pandemia pase ligero. De muy lejos he venido, pisando chiribitales, solo por venir a verte esos ojos que quitan pesares.
Me puse a sembrar corales donde el agua no corría. Me puse a tener amores donde no me convenía. Mañana me voy de aquí para el pueblo de Curití a tomar guarapo fuerte y yuquita con ají. Por Jorge Enrique Pinzón. Esto dijo Don Adán, bigote de mantequilla, y con su sombrero negro, que viva Don Pancho Villa. Esto dijo el marrano, hablando con el ovejo, yo no sé por qué será, que para hablarte está muy viejo. Del billete de la plata, el escudo de Colombia nos alegra el corazón, la naturaleza es verde, la carretera es un trancón. Por José Morantes. Cuando mi suegra se muera, que la entierren boca abajo, para que si se piensa salir, que se vaya más abajo. A mi Dios le pido y a las ánimas benditas que mi mujer y mi moza se quieran como hermanitas. Yo no me caso con viudas porque me asusta el difunto. Yo no quiero pasar la mano por donde la pasó el difunto. Por María Dilma Rodríguez Vargas. Al otro lado del río suspiraba una torcaza y en el suspiro decía, bien bobito el que se casa. Tan alta que va la luna y un lucero lo acompaña. Tan triste que se quede un hombre cuando una mujer lo engaña. Esto dijo el armadillo hablando con Bernardino. Si no me ha de pisar el rabo, bailemos un torbellino. Hay dos cosas en la vida difíciles de difundir. El casado viene aburrido y el soltero quiere vivir. Al otro lado del río me tiraron un limón. La cáscara cayó en el río y el zumo en mi corazón. Yo soy la media naranja, yo soy la naranja entera. Yo soy un botón de rosa, pero no para cualquiera. Esto dijo el armadillo en el alto de las flores. Han sido mis sufrimientos haber dado mis amores. Allá arriba en aquel alto tengo una mata de lecho. Que me miras, si el camino va derecho. Yo tenía una palomita, desde chiquita la crié. Y el miércoles de ceniza puso un huevo y se me fue. Por el camino de las flores pasó un mico sin calzones, engañando a las muchachas con un plato de chicharrones. Esta es mi media naranja, esta es mi naranja entera, este es mi corazoncito, pero no para cualquiera. Al otro lado del río suspiraba una torcaza y en el suspiro decía, bien pendejo el que se casa. El río Mogoticos, cual caudaloso está, porque en sus aguas lleva sobre todo la amistad. Por María Roselia Pedraza. La mujer que es muy celosa no tiene tranquilidad, porque vive sospechando que el marido se le va. Me subí por un naranjo, me bajé por un limón, no le pude dar un beso porque había mucho mirón. Los ojitos se me secan de mirar para aquella loma, las pajitas se remueven, me parece que ya se asoma. Por Mercedes Saavedra. Esto dijo el armadillo, arrancando sus arracachas. Por culpa de la pandemia se acabaron las cucarachas. Por Rosa Barrera. Para todos los colombianos, este relato yo escribo, porque esto del coronavirus yo nunca lo había vivido. Nosotros los abuelitos, como dijo el presidente, debemos lavarnos las manos y quedarnos siempre en casa para que no nos contagiemos. Porque con esta epidemia, pues cualquiera nos contagia, por eso no salgamos y quedémonos en la casa. Yo saludo al presidente que nos ayuda a toditos con la ayuda del dinero y también del mercadito. Un saludo para los ministros y también para los gobernadores, a los alcaldes de Santander y a todas las regiones. Por eso le pido a la Virgen y también al Padre Eterno que el coronavirus nunca llegue al pueblo palmeño. Ya me despido de todos, de niñas, adultos y abuelos, que termine este contagio y nos podamos ver de nuevo. Por Rosalba Verdugo. Me subí al árbol coposo a zambullir el rocío. No cuido amores ajenos ni cuido lo que no es mío. Por Rosalba Vega. Allá arriba en aquel alto y en aquel otro picacho se reirán las gallinas de ver el gallo borracho. De Garagoas me vine, no por hambre ni por sed, sino por un amorcito que fue que yo dejé. Tienes una cinturita que anoche te la medí, con vara y media de cabulla 14 vueltas le di. Por Ciervo Forero Serrano. Soy un cuate muy intenso y me sabrán disculpar, porque yo ofrezco el incienso muy cerquita del altar. Soy adicto a los poemas, a las coplas y canciones, y también a las morenas que conquistan corazones. Quisiera tener amigos que entendieran mis razones y supieran apreciar lo que dicen mis canciones. Solito lo que yo escribo merece una reflexión, hay que saber entender lo que dice una canción.
No se vayan disgustados por todo lo que les digo y reflexionen muy bien lo que les dice un amigo. Me gusta tener amigos, pero amigos de a de veras. Yo no quiero personas falsas, envidiosas, traicioneras. Tengo un amorcito lindo que no lo cambio por nada, porque lo tengo seguro de noche y de madrugada. Las damas son muy bonitas, hay que saberlas querer y darles muchos detalles si no las quieres perder. Santander, tierra querida, eres linda y adorada, es cuna de mis ancestros, por siempre la más amada. Santander, tierra querida, fue la que me vio nacer, para mí lo más querido es mi lindo Santander. Santander es muy valioso y muy bueno para todo, para mí lo más hermoso es mi más lindo tesoro. Por Smith Méndez Céspedes. Confines es muy bonito, por sus calles empedradas, tiene sitios turísticos, agua buena y las cascadas. El chorizo confinero con yuca y ají pisado, un guarapito de frutas y a dormir a otro lado. Por aquí metiéndome como raíz de caña brava, la mujer es la que pierde, el hombro no pierde nada. Decir que no me querés, yo por eso no me afano, yo tengo más amores que flores en un manzano. Que la mujer que a los 40 no se ha podido casar, que mi Dios la saque de pena y la lleve a descansar.